Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Parcours de français de la sixième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1. Donc aujourd'hui, nous avons une production de l'écrit, mettre en ordre un texte à caractère narratif. يعني غادي نرجعوا واحد النص نرتبوه à partir ديال les phrases نتاعو وغادي نص سردي. On passe à la page 25. Donc on va commencer par j'observe et je découvre. Nous avons deux colonnes, la colonne A et la colonne B, l'amoud A ou l'amoud B. Nous avons des questions. Donc la première question, combien y a-t-il de phrases dans chacune des deux colonnes? Donc قبل ما نجاوبوا على les questions, نفهموا هذا le petit texte. Donc, au début, يعني في البداية, la foule écoulait, la foule écoutait en silence la proclamation de Pharaon. Donc, le Pharaon. Donc, هنايا في البداية الحشد, la foule هو الحشد. يستمعوا بصمت, يعني كيتصمت النداء ديال الفرعون. دونك دابا هادشي في الحضاره الفرعونيه, حيت كان الفرعون كيخرج على الملأ نتاعو كيسميوه الملأ, لا فول. دونك يعني كيتصنتوا يعني واحد لو سيلونس, نظرا لانهم كانوا كيخافوا من الفرعون بزاف. كوم لو فو لا بون كوتوم, هنايا كما جرت العاده. اذا هادشي كان جاري به العمل في الحضاره الفرعونيه. Mais ensuite, une sourde calmeur s'est levée. ولكن من بعد واحد لا سورد, يعني ظهر واحد الصخب, هو صخب ولكن مكتوم. Dans toutes les rues, في جميع الشوارع, sur les places et devant le temple. في الساحات, les places هما الساحات, devant le temple, المعبد كانوا ديك الساعة عندهم المعبد بحال الكنيسة. أمون يعني كيعيطوا أمون. هذا من بين الآلهة التي كان يعبدوا الفراعنة. Ce cri était si puissant. هذا الصوت هذا اللي كيقولوا أمون كان مجهد, يعني صرخة قوية. Qu'on aurait dit que les pavés et les pierres des maisons criaient aussi. حتى يعني اعتقدنا بان لي بافي هما داك الحجاره الشوارع اللي كنمشيو عليها, اي لي بيير يعني الاحجار ديال لي ميزون ديال لي ميزون, يعني ديال المساكن ديال الديور, حتى هي كانت كتصرخ. يعني الصرخه داك امون جات بحال اللي حتى الطيور بداو كيصرخوا والحجاره كلشي كيصرخ كيغوت. دونك هنايا هاد لو تكست هاد لو تكست بحال هاد لو تكست في المحتوى, ولكن شنو اللي مختلف سي لوردر. دونك الا لاحظنا هادي او ديبي هاد لا فراز هادي, لان لا كيستيون الا لاحظتوا لا بريمير كيستيون شحال عندنا د لي فراز. هاد لا فراز هادي هي هادي, سي لا ميم فراز. لا فراز اللي موراها مي اونسويت هادي, لا فراز كتبدا ب دونك سي لا ميم شوز كو هاد لا فراز. ولا فراز الثالثه هي هادي, سي لا ميم شوز كو هاد لا فراز. اذا هذا سي يعني هذا سي ان petit texte, c'est un petit texte, فقط les phrases ne sont pas ordonnées de la même manière. Donc d'abord on va répondre aux questions. Combien y a-t-il de phrases dans chacune des deux colonnes? Donc il y a 3 phrases. Les phrases commencent par les majuscules, se terminent avec un point. كاين هنا des phrases complexes وكاين هنا des phrases simples, ولكن هما les phrases اللي كاينين.
Donc la deuxième question, est-ce que les phrases de la colonne A sont les mêmes que celles de la colonne B? Oui. احنا شفنا بأن عندنا les mêmes phrases. La troisième question, quelle différence y a-t-il entre le texte de la colonne A et le texte de la colonne B? Donc la différence, c'est que les phrases donc les phrases des deux textes sont les mêmes, mais ils sont ordonnés d'une manière différente. Donc les phrases des deux textes A et B sont ordonnées différemment. Donc différemment. يعني مرتبين بطريقة مختلفة بشكل مختلف. Dans quel texte les actions sont-elles représentées dans l'ordre chronologique? Donc فين كاين عندنا الترتيب كرونولوجي يعني منطقي، يعني ترتيب يعني ما يعني محترم الزمن، يعني زمني، يعني ترتيب زمني، يعني محترم الزمن. دابا هنايا إلا لاحظنا هنا في البداية يعني الفرعون غادي يجي وغادي يتكلم أمام الملأ، هذه هي زمنيا هذه ديبي، ما يمكنش حنا غادي نجيو هنا او ديبي ونجيو في وسط الكلام وغنقولوا او ديبي. او ديبي خصها تكون في البداية. إذا هنا ما كاينش احترام ديال الزمن، الترتيب الزمني ما محترمينش هنايا في هاد لاكولون، بينما هنا محترمين. إذا في البداية الفرعون غادي ينوض، غادي يبدا من البداية، غادي من بعد غادي اونسويت هنايا ثم من بعد في لافان غادي تجي الجملة ديال لافان. دونك هنايا donc dans quel texte les actions sont-elles représentées en ordre donc chronologique? Donc dans le texte A. Les actions sont présentées dans l'ordre chronologique. علاش؟ إذن هنايا car le texte A respecte l'enchaînement historique ولا chronologique. حنا غنسميو هاد l'enchaînement début suite fin. إذا هنايا كاين عندنا هاد لونشينمون محترمين، لونشينمون يعني كاين عندنا لو ديبي وكاين عندنا لا سويت ومن بعد هاهي فوالا هنا كاين عندنا ديبي وكاين عندنا لا سويت وكاين لا فان. اما بالنسبه لا كولون بي هادشي il n'est pas respecté. Donc غادي ندوزو دابا je manipule et je réfléchis. Je mets en ordre le texte suivant en écrivant les numéros 1 à 4 dans les cases qui conviennent. Donc on leur a même attribué l'invention de cette science. Ils s'intéressaient surtout à l'algèbre. C'est à eux également que sont dues les premières applications de la géométrie, l'étude des mathématiques
était très répandu chez les Arabes. Donc شكون هي la première phrase هي D. هنا هذه هي la première phrase. إذا الرياضيات كان يعني répandu يعني كانوا العرب مهتمين بالرياضيات بزاف. Donc هنايا la deuxième phrase il s'intéressait surtout à l'algèbre. Ou bien ماشي هذه la deuxième phrase. On leur a même attribué l'invention de cette science. يعني هاد la science هما اللي اخترعوها. Donc هذه la première, هذه la deuxième. La troisième il s'intéressait surtout à l'algèbre. إذا كانوا كيهتموا بزاف بالالجبر أكثر. Donc 3. وهنا كنستحضروا الخوارزمي. Donc c'est à eux également que sont dues les premières applications. كذلك هنايا c'est à eux يعني هنايا يعني حتى داك المفاهيم الأولية والتطبيقات الأولية ديال الهندسة كانت يعني مرتبطة بالعرب هما اللي بالتالي هذه هي لا كاتريام فراز. Donc on passe à je produis. Je rédige un texte cohérent à l'aide des phrases suivantes. Donc هنا خصنا نحترموا l'enchaînement chronologique التسلسل الزمني. Donc nous avons fait de belles promenades au bord du Nil. يعني درنا جولات في نهر النيل. هادشي في مصر. Nous avons passé une semaine au Caire. دوزنا أسبوع في مدينة القاهرة. L'été dernier, mes parents et moi nous sommes partis en voyage en Égypte. يعني في الصيف الماضي أنا والوالدين تاعي مشينا في سفر إلى l'Égypte اللي هي مصر. Nous avons aussi visité les pyramides. إذا زرنا كذلك les pyramides. دابا شكون هي لا بروميير فراز؟ بيان سور هذه هي لا بروميير فراز ليتي. إذا هنايا غنبداو بهذه ليتي ديغنيي. دونك هذه هي لا بروميير فراز. دونك ليتي ديغنيي. L'été dernier, mes parents, et moi sommes partis en voyage en Égypte. Donc, je connais la deuxième phrase. La deuxième phrase, nous avons passé une semaine au Caire. دوزنا سيمانة في مدينة القاهرة. Donc nous avons passé une semaine au Caire. ثم la phrase suivante شنو هي؟ دونك هنايا باينه هذه غتكون هي الاخرى لان اوسي ايضا. اذا هذه غتكون سابقاها. nous avons fait de belles promenades. donc nous avons fait de belles promenades يعني جولات au bord du Nil. في ضفاف النيل نهر النيل. ثم la dernière phrase هي nous avons aussi visité les pyramides. وكذلك مشينا شفنا الأهرام تاع مصر bien sûr. donc nous avons aussi visité les pyramides. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant la production de l'écrit, mettre en ordre un texte à caractère narratif.